Avalanche, a dobro klipaš jebote, gledaj. Dobro klipaš. Jebote, kuraj. Oooo, gde si ti bre? Avi, šta ima be? Aj mi daj neki posao be, jebote, kuraj. Ja nisam Simi, ja sam Zoran. Lenim u stvari. E, pa braćo, ja sad radim. Kao što vidite, ja sam zaposličan, ja sam zaposlen, ja moram da radim i nemojte me da me smarate. Zaposličan. Zaposličan, zaposličara, ljudi, kako da ide zađem be, šta je ovo? Pusti me bre. Pusti me već jednom. Pusti me. Oh my God, if I die, I'm a legend.